ልዕሊ ኩሉ ዘገድስ እንታይ እዩ? እዚ መግለጺ እዚ ብትግርኛ ክትሰምዖን ከተንብቦን ትኽእል ኢኻ። እንተ ደሊኻ ኸኣ ኣብ ካልኣይ ክፋል ብቕልል ዝበሉ ፈረንሰኛ ኣለዉኻ። ክሳዕ እዛ ዕለት እዚኣ ኣብ ዓለም እቲ ዝነውሐ ሰብኣይ ቱርከኛ እዩ። ስሙ ሱልታይና ከሰን ይበሃል። ቁመቱ ድማ 2.51 ሜትር እዩ። እቲ ዝዓበየ መዝገብ ግን 2.72 ሜትር እዩ ነይሩ። ሮበርት ዋድሎው ዝበሃል ኣሜሪካዊ ነይሩ። ብ1940 ድማ ወዲ 22 ዓመት ከሎ ሞተ። ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ ህንጻ ኣብ ዱባይ ሕቡራት ሃገራት ዓረብ እዩ። ብርጅ ከሊፋ ይበሃል። ቁጽሪ ኸኣ 828 ሜትር ብራኸ ኣለዎ። ሰማያዊ ዓሳ ነባሪ ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ እንስሳ እዩ። እዚ መጥበውቲ እዚ ክሳዕ 30 ዓመት፣ ክሳብ 30 ሜትር ክብደቱ ድማ 150 ቶን ወይ 150,000 ኪሎ ግራም ክኸውን ይኽእል እዩ። ክሪል ዝበሃል ከም ዓሳ ነባሪ ዝኣመሰለ ንእሽተይ ድርዑ ይምገብ። እታ ልዕሊ 900 ኪሎ ሜትር እትዝርጋሕን 17,098,250 ኪሎ ሜትር ዝንውሓታ ሩስያ ኣብ ዓለም እታ ዝዓበየት ሃገር እያ። ርእሰ ከተማኣ ኸኣ ሞስኮ እያ ትበሃል። እታ ዝበዝሐ ህዝቢ ዘለዋ ሃገር፣ ሓደ ቢልዮን ፈረቓን ከባቢ ተቐማጦ ዘለውዋ ቻይና እያ። ርእሰ ከተማኣ ኸኣ ቤጂንግ እያ ትበሃል። ኣብ ቶክዮ ጃፓን ብዙሓት ተቐማጦ ዝነብሩሉ ከተማ እዩ። ዳርጋ 14 ሚልዮን ተቐማጦ ኣለውዋ። ዝበዝሑ ተቐማጦ ዘለወን ከተማታት ኣብ ኤስያ ይርከባ። እቲ ዝነውሐ ሩባ ኣማዞን እዩ። ኣብ ደቡብ ኣሜሪካ እትርከብ ኮይና ብሰለስተ እተፈላለያ ሃገራት ማለት ብራዚል፣ ፔሩን ኮሎምቢያን እያ እትሓልፍ። ንውሓቱ 6,992 ኪሎ ሜትር እዩ። ምንጫ ኣብ ኣኽራን ኣንዲስ እዩ ዝርከብ። ናብ ኣትላንቲክ ውቅያኖስ ድማ ይውሕዝ። እቲ ዝነውሐ ህንጻ ወይ ዓብዪ መንደቕ ኣብ ቻይና እዩ። ልዕሊ 20,000 ኪሎ ሜትር እዩ ዝልካዕ። ዶባት ንምዕቃብ ዳርጋ ን2,000 ዓመት እዩ ተሃኒጹ። ታይጋ 15 ሚልዮን ኪሎ ሜትር ዝንውሓቱ ኣብ ዓለም ካብ ዝርከብ ዱር እቲ ዝዓበየ እዩ። ታይጋ ኣብ ኤውሮጳን ኣብ ሰሜን ኣሜሪካን እዩ ዝርከብ። ኣብዚ ከባቢ እዚ ኣዝዩ ቆራሪ እዩ። ከም ቡናዊ ዱቢ፣ ከብቲ ወይ ተኹላ ዝኣመሰሉ እንስሳታት ኣብኡ እዮም ዝነብሩ። ኡሴን ቦልት ጀማይካዊ እዩ። ክሳዕ ሕጂ ኸኣ ዓለም እቲ ዝቐልጠፈ ሰብ እዩ። ን100 ሜትሮ ዝኸውን 9.58 ካልኢት ዝሓዘ መዝገብ ኣለዎ። ኣብ ሳልሳይ ናይ ኦሎምፒክ ጸወታታቱ ተኻፊሉ እዩ። ሸሞንተ ናይ ወርቂ መዳልያ ተዓዊቱ። ጅቡና ኣዝዩ ቅልጡፍ እዩ። ኣብ ዓለም ካብ ዘሎ እንስሳታት እቲ ዝቐልጠፈ እዩ። ካብ 110 ኪሎ ሜትር ክሳብ 120 ኪሎ ሜትር ክበጽሕ ዝኽእል እኳ እንተኾነ፣ ኣብ ውሽጢ ሓደ ርሕቀት ክበጽሕ ይኽእል እዩ። ኣብ ኣፍሪቃ ኣብ ሳቫና እዩ ዝርከብ። እታ ዝሞቐት ሃገር ኣብ ኣፍሪቃ እትርከብ ኢትዮጵያ እያ። ኣብ ምድረ በዳ ዳሉል ሙቐት ካብ 45 ክሳብ 60 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ይፈላለ ወይ ይበጽሕ እዩ። እቲ ኣዝዩ ቆራሪ ዝኾነ ሙቐት ኣብ ኣንታርክቲክ ብ98 ዲግሪ ሴንቲግሬድ እዩ ተመዝጊቡ። ሳላ እቲ ዝተገብረ ውዕል፣ እዛ ብበረድ እተሸፈነት ሃገር እዚኣ ኣብ መንጎ ዝተፈላለያ ሃገራት ስነ ፍልጠታዊ ምርምር ንምግባር ተኻፊላ እያ። እታ ብዕድመ ዝዓበየት ዣን ካልመን እትበሃል ፈረንሳዊት ሰበይቲ እያ። ጓል 122 ዓመት እያ ድማ ነይራ። ተመራመርቲ ስነ ፍልጠት ከም ዝገልጽዎ፣ ዓሳ ወይ ሻርክ ግሪንላንድ ክሳዕ 400 ዓመት ክነብር ይኽእል እዩ። እዚ ዓሳ እዚ ክሳዕ 5 ሜትር ዝኣክል ኣብ ቆራሪ ማያት ኣርክቲክ ክነብር ይኽእል እዩ። ተነስተይቲ ሻርክ ቀስ ኢላ እያ እትዓቢ። ከተፍሪ እንተኾይና ድማ 150 ዓመት ክትገብር ኣለዋ። እቲ ብጥንታውነቱ ቀዳማይ ቦታ ዝሓዘ ኦም ግራን ኣቡዌሎ ተባሂሉ እዩ ዝጽዋዕ። እዚ ኦም እዚ ኣቦሓጎይ እዩ። ብመሰረት ሓደ ገምጋም ወዲ 5884 ዓመት እዩ ነይሩ። ኣብ ቺለ ደቡብ ኣሜሪካ እዩ ዝርከብ። እዚ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እንተፈቲኹሞ ሼር፣ ላይክ፣ ኮመንት ግበሩልና። ዝኾነ ርእይቶ ወይ ሕቶ ምስ ዘለኩም ድማ ኣብ ቦታ ኮመንት ጸሓፉልና። ሳብስክራይብ ኣይትረስዑ። ሰላም ምሸት። ባይ ባይ። Quels sont les plus ? À ce jour, l'homme le plus grand du monde est turc. Il s'appelle Sultan Kösen et mesure 2 mètres 51. Mais le record de la taille la plus grande a été de 2 mètres 72. C'est un Américain, Robert Wadlow, qui est mort à l'âge de 22 ans en 1940. La plus grande construction au monde est à Dubaï, aux Émirats arabes unis. C'est un gratte-ciel qui s'appelle Burj Khalifa et il mesure 828 mètres de haut. L'Everest est la plus haute montagne avec une hauteur de 8849 mètres. Elle se trouve en Asie entre le Népal et la Chine. L'Everest fait partie d'une chaîne de montagnes qui s'appelle l'Himalaya et qui a plusieurs sommets à plus de 8000 mètres. La baleine bleue est l'animal le plus grand du monde. Ce mammifère peut mesurer jusqu'à 30 mètres et peser 150 tonnes, soit 150 000 kilos. Elle se nourrit de krill, qui est un petit crustacé comme une crevette. La Russie, qui s'étend sur plus de 9000 kilomètres, a une superficie de 17 098 250 kilomètres carrés. C'est le pays le plus grand au monde. Sa capitale est Moscou. Le pays le plus peuplé est la Chine avec 1 milliard 412 millions d'habitants. Sa capitale est Pékin. Tokyo, au Japon, est la ville la plus peuplée. Elle a presque 14 millions d'habitants. C'est en Asie que se trouvent les villes les plus peuplées au monde. Le fleuve le plus long est l'Amazone. Il se trouve en Amérique du Sud et passe dans trois pays différents, le Brésil, le Pérou et la Colombie. Il fait 6992 kilomètres. Sa source est dans les montagnes des Andes et il se jette dans l'océan Atlantique. La construction la plus longue est la Grande Muraille de Chine. Elle mesure plus de 20 000 kilomètres. Elle a été construite pendant près de 2000 ans pour protéger les frontières. La taïga est la forêt la plus grande au monde avec 15 millions de kilomètres carrés. La taïga est en Eurasie et une partie en Amérique du Nord. Dans ces régions, il fait très froid. Des animaux comme l'ours brun, le renne ou le loup y vivent. Usain Bolt est jamaïcain. C'est l'homme le plus rapide du monde à ce jour. Il a le record de 9,58 secondes pour 100 mètres. Il a participé à trois Jeux olympiques et a gagné huit médailles d'or. Le guépard est un félin. C'est l'animal terrestre le plus rapide au monde. Il peut atteindre plus de 110 kilomètres heure à 120 kilomètres heure, mais sur de courtes distances. Il vit en Afrique, dans la savane. Le pays le plus chaud est l'Éthiopie, en Afrique. Dans le désert du Dallol, les températures varient de 45 à 60 degrés centigrades. La température la plus froide a été relevée en Antarctique avec moins 98 degrés centigrades. Grâce à un accord, cette terre glacée est partagée entre différents pays pour la recherche scientifique. La personne la plus vieille est une Française, Jeanne Calment. Elle a vécu jusqu'à l'âge de 122 ans. Le requin du Groenland peut vivre jusqu'à 400 ans selon les scientifiques. Ce requin peut mesurer jusqu'à 5 mètres et vit dans les eaux froides de l'océan Arctique. Il grandit très lentement et ce n'est que vers 150 ans qu'il peut se reproduire. L'arbre le plus vieux s'appelle Grand Abuelo, l'arrière-grand-père. Il aurait 5884 ans selon une estimation. Il se trouve au Chili, en Amérique du Sud. N'oublie pas de t'inscrire pour de nouvelles vidéos, abonner, subscribe et de partager avec tes amis si tu le veux. Tu peux aussi laisser un commentaire et proposer un nouveau sujet.